Daamid ja poisid, kui teie kõrvadesse silmadesse on jõudnud teine tase, see on Level 1 iga nädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber, nagu ikka Andri. Tervist. Ja Allan. Tšau. Te kuulete, vaatate saadet numbriga 398. Ja võrreldes eelmise nädalaga on muutunud see, et on alanud jalgpalli MM, mis on ühelt poolt tore, aga teiselt poolt halb. Mis seal toredat on? Saad... Tore on see, et sa saad FIFA 2023 südamerahus mängida, tunda ennast kui jalgafännina. Halb on see, et kogu televiisori osa on kaaperdatud spordifännide poolt. Ma mõtlen, et miks peaks nagu teist keegi mängib FIFA 23 või? Ei, aga ma mõtlesin selle peale eile korraks. Siis kui jalgpall oli läbi santelekast, mida ma vaatan. Mida on põnev vaadata. Sest sellepärast, et mulle meeldivad koondise mängud. Klubi jalkast on täiesti suva, aga nagu MM ja EM, nagu nendel, seal on alati mingi... Ma ei tea, seal on nagu mingi tähendus, et sa saad teada, kes on kõige parem. Aga inimõigused no jaa, see on peame see, boikoteerima. See on negatiivne osa, aga mida ma sellega teen, saavutan, kui ma ei vaata ETV-st. Ei vaata lihtsalt. Me peame kollektiivselt leppima kokku, et me ei vaata, me näitame sellega oma meelestatust. Mm-hmm. Et me ei vaata seda, ma loen neid uudiseid. Me ei joo Budweiserit. Mitte keegi ei joo Budweiserit. Ameeriklased joovad. Ei, ma ütlen selles mõttes, MM-i kontekstis. MM-i kontekstis seal ju ei tohi juua. Tõsi, jah. Seal ei ole mingit joomist. Ei ole. Seal tohib kokaiini teha. Vaatad kainelt neid mänge ja lähed rõõmsalt koju tagasi. Või siis kurvalt. Jah, või siis kurvalt. Olenevalt siis, kellele sa pöialt hoiad. Kas neil ei olnud selle seda moslimi usku, et neil ei ole mingi kokaiinid ja sellised asjad vist olid lubatud? Ei, mõtlesin, seda ma ei tea. Ei, seal on see mingi... Seal näritakse midagi, ma tean. Kokalehti. Kokkäkki oligi kokalehti, jah. Aga kas see nüüd oli minu arvuti vist? Ma ei tea. Ilmselt küll, jah. Aga jah, igal juhul kerged meelemürgid on keelatud. Mm-hmm. Ainult kõige raskemad. Ainult kõige tugevamad. Suitsetatakse ju vesipiibuses ka mingid asju. Mm-hmm. Tubakat meeldan. Hero. Vesipiibuga. Heroiin, Jeesus Kristus. See on mingi next level värk juba. Heakene küll. Aga sellega seoses ma tahaks lõppu küsida. Kui... Ja selline oli tänane oota, saada. Kumba parem siis? Kas jalgpall või seks? Aga kui sa pead mõlemad kahinalt tegema? Aga sa pead nagu... Sa mõtled nagu... Ega siin täpselt samamoodi, kui sa paned siia MM-i kõrvale, siis me saame rääkida ainult porno vaatamisest. Kas seal on porno lubatud või? Ma arvan, et seal Katarisel, porno lubatud. Ma ei usu. See jalgpall on lähim asi, mida sa saad vaadata. Siis pead hakkama saama sellega. Õudne. See on siis ju asendus tegevus. Vaatad seda palli, mõtled ka, teem, tegelikult päris seksikas. Oleks seda... Päris kurvikas. Päris kurvikas, jah. Kuidagi tühjaks saama, keegi peaks pumpama seda. Mm-hmm. See on see, kunagi oli see mingi see üks spordipoe reklaam, et kui naine ärkab hommikul üles ja siis on jumala pettunud, et kui ta näeb, et mees teleka ees pumpab oma palli, aga selja tagant see nägi välja nagu jah, jah arusaadav igal juhul on saate kedasi kommentaarid, jätke neid ikka saate alla, täpselt nagu tehti ka seda eelmisel korral YouTube'is Snapster kirjutas olen Andriga samal lainel Gran Turismo suhtes üks lemmikumaid võidusõidu mänge üldse Gran Turismo 2 oli üks esimesi mänge mida sai mängida PS1 peal kõige uuemad kahjuks pole veel jõudnud mängida aga eelnevatest oli minu arvates parimad Gran Turismo 5 ja ka Sport oli kesine 5 oli okei Sport tahtis midagi muud teha, mis ta ei olnud. Mitte kas sporti? Sport oli 6 või Gran Turismo 6 oli ka veel eraldi? 6 oli ka veel. 6 oli vist PS4 lõpus äkki.
Ah, jaa, seda õige Euroniks müüdi bandlit veel Last of Us ja Gran Turismo 6. Mm-hmm. Sa ei saa ju küsida, kas 6 oli ka, kui Gran Turismo 7 ilmus alles selle aastal. Goat Simulator. See ei ole see seeria. need on kaks väga erinevat asja. Selles suhtes, et 7. Ju teoreetiliselt oleks pidanud see sport olema. Aga noh. Sellepärast ma küsisin, et... No, nad unustasid ära selle, sest nad tahtsid sellega täiesti teises suunas hakata minema. Mm-hmm. Spin-off. Unustasid ära oma juured. See oli Assassin's Creed... Black Flag. Brotherhood. Sest see oli kahe oma. Black Flag oli 4 või? Black Flag oli 4 numbriga, jah. Kas see oli 4 ka sees või nimes? Jah. Jah. Jah, oli küll. Okei. Okay. Aga see oli vist viimane numbriga Assassin's Creed, mis on Black Flag. Prantsused ei oska rohkem lugeda, sest konnal pole rohkem kui 4 jalga. Ah, sacre bleu! Discordis Donisium kirjutas, ma tahaks Pentimenti raamatuna lugeda, kui vähegi tempot tahta hoida, siis tekib mängujooksul rohkem küsimusi, kui saab vastuseid. Aga korduvalt küll ei viitsi mängida, kui ta sellise adekvaatse pikkusega on. Ma endal siia kirja ei pannud, sest mul ei ole nagu nii palju rohkem sellest Pentimentist rääkida, aga seal tõepoolest on sellised asju, millest sa jääd ilma vastavalt siis nendele enda tehtud valikutele, et kuhu sa lähed ja mida sa päeva jooksul teed ja võib-olla ka unustad teha. Mhm. Aga sinimaani nii palju kui mängisin on tegelikult jätkuvalt huvitav. Siin ühes teises kanalis vist Onissim kirjutas ka, et Pentiment ei ole nagu detektiivi mäng, aga ja sellega on nagu saab nõus olla, et Pentiment on rohkem detektiivi lugu, mis on siis leiab aset mängus. Aha, jah. Need olid kommentaarid sel nädalal, jätke neid ikka igale poole, podcast@level1.ee, YouTube, Discord, Facebook, Twitter ja kõik muud kanalid, kus need võiksid, aga ei pruugi meie nii jõuda. Räägi mängudest. Andri. Jaa. Warzone. Jah? Warzone, jah, selles mõttes ma olen ikka halb sellest. Tegelikult ma võitsin nimekirja Valheimiga panna, sest et mul on sellega üks tore kogemus rääkida. Okay. Aga nagu ma pigem keskenduks teistele mängudele praegu rohkem. Goat Simulator 3-le näiteks. Ma just tahtsin öelda, et mina olen Warzone'is mänginud ühe matchi ja see kulges niimoodi, et ma läksin võõrastega ühte tiimi. Neljanes kaad ja siis mina pidin märkima, et kuhu me hüppame, siis ma märkisin ja siis mitte keegi tulnud kaasa minuga ja see match jäi suhteliselt lühikeseks. Kas nad olid ka prantsused? Ma ei tea, aga nad olid ebaviisakad küll selles suhtes. See on ju nagu Apex Legends siiski. Ma kus üles arvan ka, aga Warzone'is ei ole seda luksust, et sa saad selle kohustuse kellegi teise õlgedele veeretada. Mis seal võiks olla? Eks siis see põhimõtteliselt sul kõik need kolm tiimiliiget olid ilmselt samas vestuskanalis? Ma ei tea, sellepärast, et üks kukkus kuskile ka eraldi veel. Nii et seal oli kolm eraldi punkti meie tiimi peale. Okei. Ma tahan seda ikka neljakesti proovida, sest et kolmekesti mängimine on noh, et äkki ma leiaks oma sõprus seltskonnas inimese, kes oleks nii umbes sama halb kui mina ja siis oleks nagu kaks halba ja kaks siis, kes peavad neid kandma. Et see mulle nagu meeldiks. Okei. Okay. Ma tahaks seda ka rohkem mängida, kui lihtsalt kunagi ei ole sellist momenti, et oi, blää, tavai, nüüd. Aga see on nagu siuke asi, et üksi seda on igav teha. Üksi ta nagu ei tööta. Et ikkagi sa pead omale leidma väga sarnast elu elavad sõbrad, kes suudavad sinu kõhtuti ühiselt. Pead leidma enda 9-to-5 sõbrad. Jah. Ja kellel ei ole hobisid. Ja sõpru. Teisi sõpru. Ainult üks sõber, kes tahab mängida Warzone'i. Jah. Hüva. Kas te nüüd olete oma Warzone'i jutud ära rääkinud? Fine. Ma lihtsalt mõtlesin, et see on nagu selline uus kuum asi ja siis et see heietame pikalt ja inimesed saavad teada, kas seda tasub mängida või mitte. Tasub mängida, jah. Lähme järgmise mängu juurde. Tavai, räägi Goat Simulator 3. Goat Simulator 3 on räigelt uus.
mulle väga-väga meeldis. Ta on rohkem mäng, kui oli esimene. Eks siis esimeses oli väga tunda seda, ma kirjutasin natuke sinna Levelisse artiklisse ka, et esimeses oli tunda seda nii-öelda katseeksitusmeetodit, kus sa lihtsalt nagu põhimõtteliselt lood keskkonna, kus saad hullu panna. Mm-hmm. Aga kolmandas osas nüüd arvestades fakti, et teist osa ei eksisteeri, sest et miks mitte, sul on ikkagi siukest nagu suunatud tegevus tunduvalt rohkem, aga mulle meeldib see, et see mäng on jäänud oma nii-öelda sellise katkisuse juurte. Eks siis sul ikka juhtuvad seal asjad, milles sa ei saa aru mitte midagi, miks nad on toimunud ja kolmandasse osa on ka väga palju rohkem siukest videomängude popkultuuri pärandit sisse toodud, näiteks Castle Wolfensteini või 3D Wolfenstein, milline see esimene oli? Wolfenstein 3D. 3D, jah. Eks siis, et selle üks juba maailm, kus sul on selle vana mem ratastoolis, kes siin taseb kahuritega ja et nagu, no, seal on nagu mingid siuksed, no, siuksed naljad, mis on nagu natuke labased, aga Code Simulatoris või? Mida kuradit? Aga ma olen praegu oma elus sellises punktis, kus ma saan labastele naljadele toetudest, et neist ma saan aru, kuna nad on nii ühemõttelised, aga intelligentsest huumorist oma hallis argipäevas ma enam ei mõista, kuna ma hakkan kahtlema sellest, kas ma ikka sain õigest aru ja kas ikka tähendas seda. Ja. Aga labane huumor on nagu, noh, on labane, noh. Yeah. Siis mõttes, et nagu, kui sa pead seal mingisugust suurt kuju lakku, mis sa lakkudki teda, no. Ja see on okei. Okay. Kõik saavad 100%-silt aru, kui kellelegi lüüaks jalaga perse, siis see on naljakas. Ja. Ja siis kui ta kukub see juures ka kõrgelt alla, siis see on ka naljakas. Mm-hmm. Ja. Ja klassika. Ja koogiga näkku ei ole seal peal saanud kellelegi lüüaga. Mm-hmm. Selles mõttes, et Code Simulator, ma saan aru, et võibolla nagu mõned inimesed ütleksid selle kohta, et see ei ole mäng ja ma ütlen selle peale, et istu sisse. Mis esimesel Ghost Simulatoril, kas need olid need mingid DLC-d või lihtsalt mingid skinnid, seal olid mingid need zombi teema ja mingi MMO teema ja... Need olid kõik eraldiseisvad mängud. Eraldiseisvad või? Minu meelest küll, jah, sest neid müüdi eraldi ja minu meelest need ei olnud DLC nimel. Okei. Okay. Ma ei ole esimest nii palju mänginud, et siin on nagu mingisugust jama hakata juurde ostma, aga ma tean, et sinna tehti küll kohutavalt palju seda lisapaska. Ja tegelikult see mäng teeb ka ise eos juba nalja selle üle, kui palju sul sinna esimesele mängule tehti seda jama juurde. Eks siis tegelikult... Okei, okay, DLC-d on. Et seal nagu mängu kontekstis põhjendati seda läbi selle, et miks nad teise osa on jätnud ära. Issand, selle zombi nimi oli Goatsy. No. Sa ei tea, mis Goatsy on või? Piinlik vaikus. Ärge googeldage. Sa võid öelda meile. Et me peaks googeldama. See on see klassikaline interneti pilt, kus mingi tüüp enda persauku laiaks venitab. Noh. Okei. Okay. Kas te ei tea, mis on Goatsy? No, me ei harrasta seda. Sa ei pea isegi otsima seda. See leiab sinu tavaliselt. No, järelikult mina ei tegele nii labas interneti nurgaga. Code Simulator on see, kus sa piiri tõmbad. See on üks tähte. Heakene küll. Ja, palun, jätku. Mm-hmm. Me rohkem. Ja. Kas ma võin järgmise mängu võtta? No, heakene küll. Ja, me tegime laupäeval üle mitme aasta klassikalist länni, kus siis mulle tulid kolm sõpra külla. Me tegime head süüa. Meil oli väga head juua ja siis meil olid seltskonnas väga erineva oskustasemega inimesed. Ja siis mängu valik andi minu ülesandeks ja ma millegi pärast valisin Valheimi, kuigi ma olin enam kui kindel, et seltskonnas oli näiteks Ahto, kelle puhul ma olin arvasin 100%, et see mängi meeldi talle. Aga mis sai oli niimoodi, et me mängisime umbes kelle 6 hommikul Valheimi ja Ahto helistab mulle pühapäeva õhtul kell 8. Kuule Andri, mängime Valheimi või? Eks siis me alustasime mängu täiesti nullist ja Valheimil on siuke, kui sul on suurem seltskond, tal on siuke
väga hea omadus tekitada ise see lugu, mida sa siis hakkad sõpradega koos kogema. Mm-hmm. Ja ma siiani arvan, et tegemist on ühe viimase aasta kõige parema videomänguga üldse. Level ühe aastamäng 2021 number 2 või? Oli eelmine aasta. Teine vist oli või kolmas, jah. See oli ainus, mille need videoti tundi, jah. Aga veel ei ole hilja. Jaa, me kusjuures mõtlesimegi korraks, et võibolla selle oleks võinud küll kuidagi videoks formuleerida, mida me laupal tegime, aga siis see on hea, et ei teinud siis seda. See klassikaline. Mängude õlut lihtsalt liiga palju. aga jah, selles mõttes, et Valheim ja eriti isegi kusjuures nagu nullist alustades olles sinna tegelikult mingisugune 100 plus tundi sisse pannud, sul on ikkagi huvitav, sest et sa saad küll aru, et need bioomid käituvad väga sarnaselt, aga need kaardid on erinevad ja need inimesed, kellega seda koos mängid, on erinevad, et ilmselt ma oma elukaasasega ei viitsiks seda uuesti nullist alustada, aga nagu sellist inimestega, kellest pooled mängisid seda täiesti esimest korda, see on nagu lahe. Ja me arvan, et me suutsimegi võibolla mingisugune 10 tundi sinna sisse lükata. Päris korralik juba. Laupäeva õhtul. Et sellega suutsime juba mingisuguseid metalli hakata sulatama ja nagu ütleme niimoodi, et järgmisteks lännideks paneme juba plaanid paika, millega tegelema hakkama. Mm. Aga see sama, et nagu kõik küll proovivad midagi lahedat ehitada, aga ikka tuleb mingi fallos välja. Ja millegi pärast kõikidel meestel on seal kombeks, et ma nüüd tahan hästi kõrget torni ehitada. Vaheti ole, et see näeb kole välja, aga tuleb hästi kõrge olema. Siis kõik näevad, et mul on nii suur torn. See on nagu mingisugune sõike mehele oman, et tal on vaja seda oodi rõõmule või mis see kuredi sausamus sinna Viljandi lähedale tehti. Ma ei tea. No, ma tean, Viljandist ainult joalat. Ei, aga seal Viljandi piiri peale tehti see ood rõõmule, mis siis oli sõike mingid külamehed hakkasid puidust aud saamas tegema ja siis see tuli lihtsalt üks kõva erekteerend fallos. No see on, jah, korralik ood tõesti. Ei tea, ei leia selle järgi küll. Vasta siis jääda. Mingi muu. Ja siis minu eilne päev möödus Nido Speedi hiiti valguses, ehk siis tegelikkuses tahtsin ennast nõelda tekitada uue Need for Speedi alapealkirjaga Unbound meeleollu ja mis on selle mängu puhul hästi naljakas on see, et vaata, väga pikalt on teatud ringkondades räägitud siuksest modifikatsioonist nagu Unite, mis siis peaks nagu selle hiiti tegema nagu väga-väga heaks selliseks mänguks, mis ta võiks olla. Mina olen hiiti enne proovinud mingi tunnikese ja mul üldse ei meeldinud see. Siis ma panin selle Unite modifikatsioonid sinna peale ja mängisin seda mingi 5 tundi. Ja nüüd täna ma saan aru, et tegelikult ma ei pannud need modifikatsioone sinna peale, et ma mängisin seda sama baasmängu, aga mulle meeldis, sest et ma arvasin, et ma mängin seda ülikiidetud Unite modifikatsiooni. Platseebo, rei. Totaalne platseebo. Ehk siis täna lubati mind aidata selles, et kuidagi see Unite modifikatsioon ka päriselt tööle panna, et nagu ma kuidagi nagu mängises ma just, et mis siis siin nüüd nagu väga erilist on, aga ma sain aru, et polegi midagi, sest et ei olnudki midagi. Aga nii hea oli. Nii hea oli. Ei, no, et nagu, no ma saan aru, et ikkagi ma olen seda sorti tõsimeel autofan, kellele tegelikult Need for Speed nagu mõeldud on, sest et ma ei sõida päriselt autoga, ma ei oska simulaatoreid, aga ma tahan arvata, et ma oskan auto mängida, ehk siis Need for Speed on mulle. Kui mängisin ka mingi aeg tagasi hiiti natuke, mängisin kõiki, mis on Game Passis läbi EA Play, ja siis jõudsin järjelduselt mingi 50%, vähemalt 50% neist on suhteliselt rämps. Ja siis ma mõtlesin, et ma ei viitsi ikkagi ennast viia sellele lainele. Ma ootan on poundi ära ja vaatab, mis siis saab. Mis osa seal oli täpsemalt rämpsi sinu jaoks? Rivals oli mingi rõveda tunnetusega. Siis seal on plus ilgelt kaua võtab aega. Hästi mitu mängu oli sellest. Need for Speed, see 2015 oli ka sõike hõõrud seal mööda seinesid ringi. Heat oli okei. Ja siis see samune
kuradi ma Hot Pursuit. Meeldib see, et on kiire algus, aga see tunnetus ei ole mulle kunagi istunud seal. Aga äkki ma ei saanud seda põhilist graafikamodifikatsiooni tööle, aga see tunnetuse moodi ma siis äkki sain tööle, sest et ma mäletan seda, et hiiti puhul mulle käis ka pinda see auto tunnetus. Aga eile oli sitaks lõbus sõita. Nagu päriselt oli lõbus sõit. Ma mängisin puldiga, kõik asjad nagu, ma ei tea. Ja. Ma mäletan küll, hiti puhul oligi see, et see on nagu peaaegu seal, aga mitte päris see. Et nagu võiks olla kuskil mingi kruvi, mida sa saaks pöörata, et see saaks nagu timmiks seda paremaks seda tunnetust. Kas nagu rohkem siis simulaatori poole või rohkem arkaadi poole või lihtsalt, et autod ei oleks nagu suured tankid tee peal? Jah, see viimane, et, okay. et ei oleks sõike lodev. Selles suhtes mul oli hiitiga sama probleem, et esiteks need autod nagu kuidagi ujusid seal või nagu siuke wobli oli ja teiseks oli see, et see Xboxi versioon nägi kuidagi nii halb välja. Mõtlesin, et see oli ju mingi 2 aastat tagasi või millal ta ilmus? Mitte väga muu aega tagasi. No ta ikka mõned aastad on. Mõned jah. Vaatame kohe järgi. Nägi ikkagi kaunis vilets välja. 2019 oktoober. Vot selle aja kohta võiks ju nagu hea välja näha, aga siis tõesti ma äkki et nagu sõidu parandus modifikatsioonid sain tööle, sest et sõit oli tõesti lõbus ja sellepärast ma mängisingi teda. Graafiliselt ma otsisin ka mingit seda visuaalselt pornot on ja aga või siis lihtsalt oli asi selles, et mul on 3090 masinas ja ma lükkangi kõik maxed out ja maxed outis on ta okei välja nägemisega. Et noh, jah, eks siis ma loodan, et ma täna saan selle modifikatsiooni tööle, ma saan teda näha nii nagu näevad need, kes seda kõik kiidavad praegu ja siis ma teen striimi. Ja siis te peate vaatama YouTube'i, kus sa ei saa seda kvaliteeti. Siis avastad, et oi kui ilus ja siis fuck, miks see nii kehva tunnetusega on. Jah. Oi, plin. Hüva. Võtan ise Pokemon Violet. Mängisin mina sellist asja. Uued Pokemoni mängud on kohale jõudnud. Scarlet on see teine. Seal on klassikaline case, et 2 samasugust mängu ilmud, aga siis seal on hästi väikseid muudatusi ala see, et mis paarkümend Pokemoni on erinevat ja mis see legendary Pokemon on ja mis värvi püksid sul jalas on. See on hästi oluline. Sul on sinised, mul on mustad. Ja seal on sinised ja oransid minu mõnest. Ja siis kas su Pokemon professor on futuristlik tüüp või eelajaloolise hõnguga naine? Karvane või? Ei, lihtsalt siuke turris. Okay. Hästi palju räägitakse internetis sellest, et mäng on katki ja seda ta nagu natuke on... Kaadrisagedus on absoluutselt kohutav. Seal näed, noh, ma ei tea, väga ei näegi sellist momenti, kus ta oleks stabiilne. See on selline suht arv juhus. Ja visuaalselt on ta ka nagu sinna okei, aga igat pidi on ta natukene liiga selline... piksliline. Ta võiks olla sutsu teravam sellepärast, et kui sa seal maailmas ringi sõidad ja kuskil muru sees on sul mingi asi, mida sa saad üles korjata, see on mingi särav täpp, on seal mingi saladus ja siis on need pokepallid, mida sa saad üles korjata. Ja siis sõidad sealt nendest üle, aga siis äkitselt jääd kinni ja sa vabastad, et siin on mingi kirbusita suurune Pokemon muru sees. Tuus, hakkame siis võitlema jälle. Aga... Mis juures ma korra segan sind, et ma eile elukaaslase Switchi pealt, tal on Switch Lite, et sealt nägin ka, et selle ekraani pealt ta nägi täiesti okei välja, aga samas sa need mingid puid ja asju hakkad vaatama, siis näed küll, et on siuke ikka korralikult karvased ääred on selle, et siukest nagu... See on nii ja naa, sellepärast, et ma ei ütleks, et ta kole mäng on. Et internetis räägitakse sellest, et vaata kui inetu ja kole ja mingit... No ta on ikka kordades parem kui Sword and Shield visuaalselt. Jah, ma arvan, et Sword and Shieldis oli see case ka, et seal olid mingid rõvedad värvivalikud. Nad olid kuidagi, ma ei tea, mis nad tegid nendega, aga need olid sellised
kuidagi jõhkralt häirisid silma, torkasid sulle kohe otsa ette. Ja siin Scarlett Violet on kuidagi pehmema tooniga ja selle poolest on nagu kuidagi mõnusam ja ilusam vaadata, et tegelikult see kunstiline stiil üleüldiselt on ju fine. Isegi nagu mingi nurgalt natukene silma tuduseks teed, siis on isegi ilus vaadata. Et kui sa kissitama ja. Nii, kissitad natuke, sa ei pane tähele seda, et kui sa kaugusesse vaatad, siis sul on nagu mingid väga basic 2D tekstuurid lihtsalt vahivad vastu. Aga hästi paljud on ka seda rääkinud, et jah, see on üks kõige katkisemaid Pokemoni mäng üldse. Jah, see on sellel on ilgelt palju probleeme. Jah, mul on hästi lõbus seda mängida. Mulle, ma vaatasin neid Twitteri videoid selles, kui katki see mäng on. Ja te rääkisite sest kunstilisest stiilist. Mulle nende vigade kunstiline stiil väga meeldis. See oli nagu tõesti, et kuna ma olen natuke sükki glitchart'i fänn niguni, siis see oli sükki naljakas vaata. Natuke naljakas, kui laps on naljakas. Seal on jah, sellised huvitavaid glitche internetis inimestel sattunud. Mina ei ole ühtegi näinud kus üles siia maani. Kõige suuremad probleemid ongi see visuaalne ebaselgus kohati ja siis need kaadri sageduse langemised. Aga muus osas, kui see ropult pikk ja igav intro välja jätta nagu igal Pokemoni mängul miski pärast kahjuks kombeks on, siis mulle pigem meeldib, et seal on nüüd avatud maailm, sa saad seal edeneda sellises enam-vähem sa saad edeneda sellises järjekorras nagu sa tahad, kuigi seal tegelikult on need Pokemon gymid näiteks on ikkagi mingit fikseeritud leveliga, ehk siis kui sa lähed kohe, ma ei tea, level 10 Pokemoniga kuskil level 60 gymi, siis pikka pidu sellega ei ole. Aga seal on mingid muid ülesandeid ka, seal on mingid baasid, mida sa saad üle võtta või nagu mille bossa pead sa alistama ja siis mingid suured gigantsed Pokemonid, keda tuleb samuti alistada. Seal on mingi kolm erinevat storyliini, mida jälgida. Eks siis seal nagu teha on avatud maailma võlu muidugi ka see, et sõidad vaatad, et siin on midagi üleskorjata, siin on midagi üleskorjata, siin on Pokemon, uus Pokemon, keda püüda, siin on mingi uus tüüp, kellega kakelda ja siis sõidadki niimoodi paar tundi ringi ja pole mitte midagi korda saatnud nagu selle üleüldise narratiivi mõistes ja siis mõtled, okei, see on tegelikult kind of fun. Ja see ongi Pokemon. Ja see on okei ka. See on okei ka, jah. Aga samas nagu see sellest tulenevalt on jälle nagu jõhralt kurb olla, et see mäng on niivõrd katki, et ta ei ole nagu korralikult valmis tehtud ja ära lõpetatud, et siin ma ei tea, mis selles käsuahelas või stuudio töös peaks muutuma, aga see praegune viis väga ei tööta, et sa pead niivõrd väikse ajaperioodi jooksul uue mängu valmis vorpima. See on veits agressiivselt teevad neid, et nad ei anna nagu absoluutselt aega. Jah, aga sul on nagu selline haiglane sümbioos ka, et sul on vaja uut mängu, et promota kaardimängu uusi kaarte ja nii edasi. Et kõik on oma vahel sõltuvuses, aga jah, seal on kõvasti rohkem seda hingamisruumi ikka vaja. Aga nagu nende see kaardimängu tsükkel on ka viski välja kujunud selliseks, et sa ei saa jätta seda mingiks paariks aastaks nii sama seisma. Muidu ei müü ju. Muidu ei müü ja muidu ei arene see skene värk, jah. Aga nüüd meil on üle 1000 Pokemoni, ma saan aru. Jah, see Pokemon, mis kannab numbrit 1000, näeb eriti nilbe välja mingi kuldne rõvedus. Loodan, et sa paned selle siia taha praegu. Jah. Okei. Paneme. Jah, kuidagi natuke liiga tehedalt tuleb neid praegu, et hea meelega mina ootaks küll mingi selline 3 aastat oleks jumala mõnus oodata, kui sa saad uue Scarlet Violeti või uue Arkeuse, mis on jookseb hästi, näeb hea välja ja ei ole katki. No olge mausad, tegelikult vaadates palju neid Pokemone on, siis see on küll praegu enda mätta otsast vaatamine, aga 3 aastat oleks piisavalt selline paras aeg, et siis selle aja peale jõuaks selle mängu võib olla nagu 100% teha ka. Jah.
aga see ma arvan tuleneb sellest, et te ei ole 100% Pokemoni fännid, eks siis te mängite teise mänge ka. Ma olen enam kui kindel, et on kuskil ainult Pokemoni mängide, mängude mängijaid. Mm. Kindlasti on, jah. No siis tõenäoliselt ja veedad selle aega onlineis neid inimestega battlides ja värke. Üks asi veel, need Scarlet and Violet ja need Legendary Pokemonid absoluutselt ei meeldi. Mulle ei meeldi need Pokemonid, mis on disainitud sellisena, et nad on loomad, aga samas nad ei, on ka mingid kredima, mingid päriselu asjad. Ala, et, kus juures selles... ma vaatangi, et Scarleti oma on nagu mootorratas nab välja. Jaa, need mõlemad on mootorratad. See ja. Ongi, point ongi see, et sa saad kohe mängu alguses, saad selle Legendary Pokemoni ja siis sa sõidad temaga seal avatud maailmas ringi. Kärukad teda või? Põhimõtteliselt, jah. Mõlema nimes on Raidon. Okei. Nagu Raidon! Et, jah, et see ei ole tore. Aga, aga muidu, ma ei tea, ma mingi 5-6 tundi äkki olen mänginud. Seni olen pigem nautinud seda elamust kõikidele probleemidele vaatamata. Kas sa pigem naudid seda rohkem kui Arkeust või... Või on nad pigem sama head? Ma ei teagi. Ma arvan, et pigem ma eelistaksin siis seda. Arkeus oli natukene liiga selline konseptsiooni mäng, et oh, et mine püüa Pokemone, et sa ei pea nendega kaklema, lihtsalt viska palle ja siis that's about it. Püüa kõik kokku lihtsalt. Et seal said nagu ideed otsa. Et jah. Et siin on mingid sõksid väiksemaid quality of life uuendusi, mis lihtsalt ei ole nii põhjapanevad kui Arkeus võis olla, et ei ole nii erinevad, aga jah, üldiselt jah, pigem mängin. Okei. No siis ma proovin ise järgmiseks nädalaks ka lõpuks selle raske töö ära teha, et see Violet siis kilast välja võtta ja sisestada Nintendo Switchi. Sest see võtab ju kõik nii palju aega. Ja, see on raske töö, aga keegi peab seda tegema. Aga mul on mõjuv põhjus ka ja see mõjuv põhjus on Yakuza Like a Dragon, et kuna ma nüüd olen chapter 12, mis vist nüüd kohe on läbi, siis ma sain aru, et see chapter 12 design on kuidagi nagu nõme või mulle otseselt see ei meeldi, sellepärast, et selle mängu tempo minu jaoks tõmati väga alla. Esiteks tuleb seal chapteri esimeses pooles, siis tuleb koguda raha, et sa saaksid siis nii-öelda mängus edasi liikuda, mis võtab, noh, ütleme, et ikkagi natukene võtab aega. Ja siis teine on see, et kus sa pead enda levelid siis pumpama seal, noh, sõltub siis palju, et no mina olin kuskil level 30-35, kui ma jõudsin sinna ja siis, noh, 15 levelit ikka andis korralikult nühkida. Oma tubli 6 tundi vist nühkisin seda kokku. Et see jah oli natukene siuke mõrumaik, aga noh, mängi jätkuvalt üldiselt on ikkagi väga hea. Aga lihtsalt see, et ma ei saa aru, miks väga paljudesse Jaapani rollikatesse lükatakse seda nii-öelda grindimise elementi aegalt sisse. Sest et Jaapanlaste pole teha midagi muud. Ma ei tea. See on et, no, okay. Rohkem gameplayd. Et see leveldamise osa, sellest ma veel nagu saan veits aru, eks, et sa nagu valmistad ennast, et nagu mäng annab sulle teada mingis mõttes, et sa lähened lõpule, et sa pead nagu rohkem valmis olema, et see nii-öelda raskus kõver oleks siis võib-olla väiksem sinu jaoks. Aga see, et sa pead seal mingi paaniliselt mingit raha koguma, et mängus edasi jõuda, see oli küll tüütu. Aga jah. Igastas mäng on tekitanud isu, et tahaks Lost Judgment ja Judgment iga ette võtta. Jaa, aga mitte selles järjekorras?
Jah, vastupidi, Judgment oli Lost Judgment, jah. Sest õige Lost Judgment oli ju teine osa. Et eks vaatab, et kui need ka kunagi läbi on, siis äkki võtab selle esimese poole Jakusast ka, et kuigi siin vist Jakusa 8 on nüüd ka vist välja kuulutatud, eks? Jah, oli küll, jah. Ja, et see Ichiban Kazuga tegelane mulle väga meeldib ja et siis tahaks temaga jätkata pigem. Mm-hmm. See on ainult positiivne. Peaks ka mm-hmm. mingil ajal ette võtma selle mängu, kui mahub. Mm-hmm. Võibolla alustan jälle uut aastat hästi entusiastlikult. Oh, tavai, ma nüüd hakkan mänge läbi tegema ja siis 3 kuud võibolla kestab see tempo. Aga sul ilmselt niimoodi lähebki nii, et... Mm-hmm. No üldiselt on see, et no, arvestades palju sa neid uusi mänge kogu aeg saad, siis no, sul, ma ei tea, mis see oli viimane mäng, mille sa läbi tegid? Viimane mäng või? Okei, okay, God of War välja jättes. Miks selle välja jättes? See on oluline mäng. See oli nagu arvustuse jaoks ka vist. See oli veid selline poolkohustuslik. Mm-hmm. Oota, ma otsin. Ma enam vähem vist saan tuletada küll seda. Nii, kas see on kuskil siin kirjas ka? See ei olnud kohe kindlasti see. Kas see on su toppe? Nii kaua kui nii Sten otsib seda, siis ma sain ka muidugi, kuidas ma ei oska sulle vastata, Sonic Frontiers oli see ju mm-hmm. aga see oli vabatahtlik või see oli ka see oli vabatahtlik, ma tegin ju selle kõik achievementid tegin ka ära vabatahtlikult pühadaevas. Ma olen haigi inimene ei, ma ei tea, ma ütlen ausalt, et see Rainer ja sinu video nagu pigem tekitas siukest huvi, et see mäng nagu nägi päris okei välja. Ma ei soovita mitte kellelegi seda. Aga mis ma tahtsin veel öelda, ma sain nädala vahetsel lõpuks ise ka God of War Ragnarokki natukene kogeda. Mm-hmm. Et kuna tuttava nii-öelda save game'ist ma seda mängu tegin, siis ma ei hakkanud tal lugu edasi tegema, aga ma kogesin seda visuaalset fantastilisust ja seda maailma, et see on ikka super. Mis kus kohas ta oli paras ja kundus? Siuke mingi kuskil nagu kaljude vahel siuke jõgi oli, et... Väga terve mäng on selline. Ma ei tea, ma ei ole ju seda Ragnaroki mänginud. Et igastas kaugemal kui teie see video oli. Et kui see oli esimese 30 minti. Ja, et ikka sealt kõvasti kaugemal, et vist oli mängu aega, oli umbes 10 tundi äkki või. Okei, siis ta võib olla kus iganes. Kas ja. Väga kaugel või mitte üldse? Et ma ei oska seda hinata, et kuna ma ei ole mängu algusest peale nagu näinud, et siis ma ei tea. Mm-hmm. Aga see igastades see mäng ise nägi väga fantastiline välja. Et see, kas sa said seda 4K HDR-i peal proovida või? Ma sain ainult 4K peal seda kogeda, nii et ma kujutan ette, et see võib nagu HDR-i või Dolby Visioniga võib veel nagu ekstra ilus olla. Ja siis 120 Hz ka, ja. Ja, ja. Mm-hmm. Et kindlasti kunagi tahaks seda mängida. Mm. Kaunis. Mm-hmm. On tõesti. On. Võt siis, aga need olid mängud sel nädalal. Enne veel, kui me uudiste juurde liigume, siis youtube.com/level1e, seal on selline kena tore nupuke nagu join, sellele vajutes saate toetada meid, meie tegemisi ligipääsu mustale saatele, sel nädalal oli meeles üles panna. Ja striimide ajal kasutada meie lõustadega emojisid, mida on ka viimasel ajal tehtud, väga lahe. Sellele nupule on juba vajutanud Kadri, Mihkel, Heiki, Jutlustaja X, Rasmus, Andres, Örü, Rein, Tonisium, Hanna, Jumal 69, Lamao ja Snapster. Aitäh teile! Aitäh! Ja aitäh Henri, kes meile YouTube sisukordi loob ning mõnda aega väikse puhkuse võtab, aga me peame ikka sind hea sõnaga meeles ikka ja alati. Mhm. YouTubes see link, mida sai juba mainitud, seal on näha mitte üks, aga tervelt 2 pikka striimi, kus Andri mängis koos Siimuga ja Siimu sõbraga Warzone 2 mm-hmm. ja üksinda Code Simulator 3. Ning level1.ee sinna on juba jõudnud Code Simulator 3 muljed lisaks striimile. Võibolla jõuab Warzone 2 muljed lisaks striimile ja ikka veel ei ole jõudnud minu Sonic Frontiersi arvustus, aga ta teeb seda varsti.
Sellest ma arvan, et me striimi ei tee. Ei, ei ole vaja, jah. Ütleme niimoodi, et me anname sulle selle viivituse andeks, sest ma saan aru, et sa oled väga traumeeritud seda, ja, sellest mängu kogemusest. Ma siis tulebki kiiresti need välja panna ja ennast pane oma loomingusse. Ei. Tead küll, kui see elus on raske, see tegele loominguga. Jaa. Peaks endale ütlema seda. Ning mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad 28. november World of Warcraft Dragonflight PC peal. 29. novembril The Night Witch PC, PlayStationid, Xboxid ja Soccer Story PC, PlayStationid, Xboxid ja Switch. 30. novembril Warhammer 40 000 Darktide PC peal, Garfield Lasagna Party PC, PlayStationid, Xboxid, Switch ja Front Mission First Remake Switchi peal. Lisaks veel ka Fangs Steam Early Access PC peal. Kõik see 30. novembril ning 1. detsembril veel ka Romancing Saga Minstrel Song Remastered PC, PlayStationid, Switch, iOS, Android. Seda platformi pole ammu öelnud. Ja. Mille järgi sa ikka valid neid mänge, mida sa siin esile tood? On väga hea nimekiri, kus nad on kõik kirjas ja sealt siis võtan. Ma ütlesin, et sa teed ikka ise valiku. Ei. Ei. Okei. Okay. Sest ma ei suuda valida. Me ei saa ju oma seda nii-öelda eelistust teha. Me peame siin panema kogu selle listi. See peab olema sõltumatu valim. Sellepärast, muidu ma jätan siit välja World of Warcrafti, millest mul suva, Warhammer 40,000 suva, aga ma panen see Garfield Lasagna Party lihtsalt. Ei, see oleks ebaaus. Jah, mõtlen, et võiks mingisugusel nädalal teha lihtsalt oma oodatud mängude listi. lihtsalt mõtleks välja. GTA 6. Garfield Lasagna Party, vaatame, mõike see, ma tahan seda... See on mingi platform, või? Ma ei tea, ei, see on mingi minimäng, ma eeldan, et see on nagu Mario Party laadne asi. Jah, tundub küll. Siin on mingi, jep, see on see Mario Party laadne asi pigem. Okei. Okay. Hea, kõne küll. Ma eeldan, et see on halb. Aga, aga prove me wrong, Garfield Lasagna Party. Eelmises saates rääkisime mitmest erinevast suurest draamast. Oli siis seotud nii Tuumi ja Mikk Kordoniga kui ka Disco Elysiumiga. Mõlemad said ka natukene jätkuda. Jätkusid jälle siis, kui meie olime enda saate ära salvestanud. Mis tähendab, et peame jälle nädala aega ootama enne, kui nendest asjadest rääkida. Tuumi puhul näiteks Bethesda tegi avaldus, et nad on väga, väga pettunud, et tehti selline ühepoolne ja tõde moonutav postitus. Ja siis tegid sellise näpuga vibutuse Mikk Kordoni poole, et peale seda Mediumi postitust, mis ta tegi, hakati siis neid mainituid inimesi internetis ahistama. Aga kelle poolt siis Bethesda praegu ütles, et see ühepoolne avaldus, et see Mikk Kordoni avaldus? Mikk Kordoni oma on, jah, see väär ja moonutab tõde. Aga kas enne seda ei tehtud mingisugust avaldus selle Bethesda produtsendi poolt? Ja id Softwarei see... Tõenu millele Mikk Kordon nüüd hakkas rääkima? Ja, Marty Stratton oli see id Softwarei studio juht. Et siis nagu... Ja. Et nagu meie võime, aga sina ei või ja siis kui sa teed seda, mida me tegime, siis... Andri, see on see, et on minu arvamus... Ja. See oli päris hea. Nii mõnedki märkasid, et see on kuidagi veits siuke silmakirjalik. Ja siis toodi ka näiteks seda, kuidas Mikk Kordon korduvalt toonitas, et ärge minge kedagi ahistama kiusama, et asi ei ole nagu töötajates. Asi ole töötajates ja asi ole seda väärtes, ei ole ilus ja nagu kaks eraldi elementi eksisteerivad, et üks on see, mis aset leidis, üks on see, mis inimesed nagu praegu teevad. Mul selles suhtes on sellest juras kõiges kahju just sellepärast, et tegelikult Bethesda mingis mõttes kaotas nagu väga hea selle
muusika tegija oma mängudele, sest ta ju mitte ei ole ainult Doomile teinud, ta ju tegi Wolfensteinidele ja siis ja noh, kunagi ta tegi ju sellele Killer Instinct, mis iganes Xboxil oli sellele tegi ja ta on ikka nagu ohtralt teinud nagu väga palju häid asju, et Et noh, et ära kunagi ammusta kätt, mis toidab ja see kehtib mõlemalt poolt. Et üritage mitte sildasid põletada. Just. Aga rääkides sildade põletamisest, siis Disco Elysiumis tuleb välja, et on rohkem sildasid, kui algselt arvata võis ja neid põletatakse täpselt samamoodi. Selle nii-öelda... No see oli Martin Luiga pani selle alguse nii-öelda ja siis sellest hetkest alates on räägitud või noh, nagu osutatud sõrmega Tõnis Haaveli ja Kaur Kenderi poole. Ja siis hiljuti... Kui nagu ühiselt? Ühiselt jah, ja, kui nagu ja. Need raha inimesed, kes selle olukorra nagu põhjustasid kaudselt. Ja siis alles hiljuti lisandus sinna, mis ta on, kompus... Ja see nii-öelda Haaveli skeem panen jutumärgid jaoks. Ja siis selgus ka see, et selle aasta augustikuust alates on Kender nii-öelda haiguspuhkusele saadetud ja tuleb välja, et Kender ka puksitakse välja sealt või puksite välja ja on kohtu asjad ja suured raha jagamised ja nõudmised ja tülid ja jumal teab, mis veel. Ja kas ma sain õigest aru, et Kender ja siis need kunstnikud esitasid ühishagi selle jaoks, et sealt mingit sisu välja saada? Issand jumal, siin on nii palju ja mul ei ole siin otseselt see ees ka. Okei. Aga ikka suksed... Üksed korralikud probleemid. No, need rahasummad, mis seal mängus on, need on päris kolossaalsed Eesti kontekstis ka, nii et ja no, kõik suured isiksused koos. Mm-hmm. Ikka räägime korralikes miljonitest tõesti. Vist oli midagi sinna kanti, jah, et kõdegi ühiselt ajavad ka asju. Mm-hmm. Aga segadust küll ja veel, kõik on segamine nagu pudru ja kapsad ja Ja järjekordne arusaam sellest, et nii pea see saaga ei lõppe. Ja tõenäoliselt saame sellest kunagi tulevikus veel ja veel rääkida. See jah tundub siuke, kas just iga nädalase podcasti osa, aga igas kuus vähemalt korra ma arvan, et me nüüd lähiaastatel hakkame sellest rääkima. Saad teha eraldi podcasti sellest, igal kuul salvestad uue episoodi ja siis iga kord on uut materjal, millest rääkida. Siis teed nagu oma selle true crime vaata mingi YouTube ja asja. Jah. See on eraldi sanr. Siin on päris mitu YouTube kanalit on tõesti sellised, mis keskenduvad nagu mängustuudiute sees aset leidutele draamadele. Raudselt on. Jah. Veel üks asi, mis tundub olevat digikestev, sest sellest on nii palju räägitud ja see on kogu aeg teemaks olnud, on Microsofti üritus osta Blizzardit. Üritus selles mõttes, et Deal ei ole nagu lõplik, seda ei ole heaks kiidetud, see on jätkuvalt igasugustes komiteedes ja vajalikes, mis need on nüüd? Riigi asutused või? Vajalikes asutustes on arutamisel ja pidevalt siis tehakse erinevaid avalike avaldusi ka sellele lisaks, kus siis Sony üritab mõista anda, et see deal on väga kliendivaenulik ja röövib ära valiku võimaluse ja siis Microsoft omapoolselt aegajalt ei anna päris 100%-list vastust sellele, et kui palju ja kui pikaks Call of Duty PlayStationile jääks, kui see kuuluks neile. Ja nüüd siis kõige viimasem väide on see, et Microsoft pakkus Sonyle 10-aastast lepingut Call of Duty suhtes. See oleks 10 aastat oleks mureta ja siis peale seda, kes teab. Mm-hmm.
vaadates, kui kiiresti siin mingisugused mängussandrid sünnivad ja surevad, siis tegelikult me ei tea keegi ette, mis 10 aasta pärast võiks juhtuda. Ja. Aga samas Call of Duty vist olemuselt on ikkagi nii tugev bränd, et pigem kaalub sinna poole. Osas tahtsin just öelda, et see on vist bränd, mis ei sure mitte kunagi. Ja. Vähemalt senimaale, mis ta esimene ilmus mingi 2000 algus. Ja see, no, 2001 vist jah, et sellest ajast saate on see nagu aktiivselt kogu aeg kerinud ja kerinud. Et... No, mina tahaks Call of Duty kohta öelda seda, et kui nad Warzone'i oleks teinud, siis ma arvan, et meie kindlasti räägiks Call of Duty'st vähem. Täitsa võimalik. Sest et nagu kuidagi mingisuguses sihtrühmas ikkagi see Call of Duty põhilugu ja sealne mitmikmäng on nagu olulised teemad, aga ma tean vist 2 inimest, kes mängivad Call of Duty't ja mitte sellises mastaabis Warzone'i. Pigem ikkagi sest inimesed mängivad Warzone'i kõik. Mm. No jah, kõik siuke asi on, ma ei tea, Battle Royale on ju lõbusam. No jah, aga nagu, noh, et selles mõttes nad ikkagi suudavad teha mingisugused samme, et hoida seda nagu, kus öelda, seeriat värskana siis. Jah. Battlefield näiteks ei ole sellega hakkama saanud. Kuigi nad üritavad. Jaa, ja see aga... ongi nende probleem. Üritus on luhtu läinud katse. Ja seda ta on. Phil Spencer siin hiljuti rääkis ka seda, et tegelikult selle kogu selle diili põhifookus ju tegelikult polegi Call of Duty või konsooli või arvutimängud, vaid King ja siis mobiilne platform. Et kui Xbox sinna ei suuda nagu enda seda presentsit tekitada, siis on neil hapud lood pigem. No aga Sony ja Nintendo ju ka ei tee seda. Mm. Et noh, äkki see on ikkagi mingisugune otsitud põhjus. Sony ja Nintendo tunduvad eos natukene paremas seisus. Mis osas? No mida, et neil on kuidagi fokuseeritum haare. Ja kui sa nagu võtad Microsofti üleüldiselt, siis jah, neil on nagu väga, väga mugav olla, kui sa võtad ainult seda videomängu osakonda, siis see on juba nagu selline teissugune teema. No ma ikkagi ma arvan, et Microsofti see põhi, ma küll ei ole nagu, kus öelda, ärivaldkonnas tunnustatud inimene, aga mina arvan, et Microsofti põhiline teema kogu mängudes on ikkagi Game Pass ja kogu see Vogue edastusteema. Mhm. Et nagu, no lõpuks ikkagist ju tegelikuses mobiilides saab ju ka nii-öelda taskus olev ekraan, mida me lihtsalt kogu see sisu me hakkame sinna kuvama läbi kuskilt muus kohas asuva serveri. Et noh, võibolla selles kontekstis jah, aga noh, mina arvan, et mobiilimängud kui sellised jäävad pigem minevikku, sest me lõpuks saame ikkagi samasuguse graafika ja kvaliteediga, nagu me praegu mängime arvuti peal, me saame need samu teosed nautida taskus olevalt ekraanilt. Mm-hmm. Jah, eks ta ole. Liigume edasi Volition, selline mängustuudio, keda teame eelkõige Saints Row poolest. Sel aastal tuli ka üks uus Saints Row välja, oli võrdlemisi kesine. See läks okeilt, I guess, aga mitte nii hästi kui... Tagasi siitä polnud vist nii hea kui... Suured ninad lootsid. Mina ootasin seda mängu ja ma isegi ei ole seda mänginud. Ja ma arvan, et sa ei ole milleski ilma jäänud. Mm-hmm. Vähemalt selline on suurem konsensus. Ja siis Volition selle tulemusena, ma ei tea, kas see on nagu siuke taotuslik karistus või mitte. Igates Embracer, kelle alla nad kuuluvad, ütles, et Volition nendest saab lihtsalt Gearboxi osa. Saad halvasti hakkama, siis siin täna ei eksisteeri. Jah. Ega te ei ole päris nagu võrreldav sellega, kui Tony Hawk'i, mis ta oli, Vicarious Visions tehti lihtsalt Call of Duty support tiimiks.
Sellest on kahju jah, sest et Tony Hawk oli ometigi väga hea. Oli küll, jah. Millest ei ole aga nii kahju, sellepärast, et ma olin vahepeal ära unustanud, et Dead Island 2 pidi ilmuma uue aasta veebruaris, täpsemalt kolmandal, lükkus edasi. Aprilli, 28. aprilli 2023. Mina isegi ootan seda mängu nüüd sellepärast, et Dying Light 2 oli pask. Kas oled see, et help me Dead Island 2, you're my only hope või our only hope. Ja, oled pisike sinine hologram. Isegi Walking Dead ju lõppes ära ja mitte, et ma oleks seda mille kolmandat tooaega vaatanud enam. Aga see ei oma tähtsust, ma pean saama iga nädala zombi sisu. See ei ole oluline, et Walking Dead lõppes ära, aga neil tuleb mingi 300 erinevat spin-offi ju kohe järgi. Pohvi. See ei ole see, millest sa praegu rääkida tahtsin. Aga Andrei Dying Light 1 on ju piisavalt massiivne mäng. Mis sa seda ei mängi? Aha, kus juures ma lisasid, ei ole Dying Light 1 peal mänginud. Ma olen see põhiloend läbi mänginud. Seal on ju... No, on... hakkab tulema. Suht massiivne lisa ju. Lisad või palju neid oli? Sitaks on. Sitaks. Aga siis ma pean jälle sõbrad leidma, kes on nõus minuga vanu mänge mängima. See elu on nii raske. Kõrad ma ikka pean ka kiiresti lapse saama ja seda suureks kasvata, mis saab tema kohta mängima. Sunnin mängima teda. Sunnid lihtsalt. Ja siis mul on vähemalt üks punt olemas kogu aeg. Ja. Rääkides sundemisest, siis mina sunnin teid nüüd kuulama uudisnuppu, mis kotib tõenäoliselt ainult mind. Tõenäoliselt mitte ühtegi vaatajad kuulajad ka. Maadluskompani AEW All Elite Wrestling videomäng Fight Forever. Hiljuti rääkisime sellest kontekstis, et võibolla tuleb Game Passi, mis lükati ümber AEW enda poolt. Aga nüüd räägime sellest, et senine kaanestaar CM Punk on nüüd sealt ka sujuvalt eemaldatud, mis tähendab, et tema naasmine sinna kompanisse on ülimalt ebatõenäoline. Ja miks ta seal teemaldati? Sellepärast, et peale ühte üritust, kus ta võitis selle tiitli, toimus pressikonverents, kus ta viskas hästi palju enda kolleeg bussi alla näiliselt mitte millegi eest ja siis pärast kakles nendega tagaruumis. Ja siis kõik olid väga pettunud temas ja suurem osa sellest rigetusruumist ei oota teda tagasi on just pettunud. Aga nagu kaklest, nagu päriselt või kaklest? Nagu päriselt, mitte ei olnud mingit wrestling move, oli nagu rusikaga näkku ja siis tema treener, kes oli ka seal, hammustas kedagi ja siuksed asjad lihtsalt. Aga... Eks siis see ei olnud enam osa showst, et see oli päriselt? Ei, see oli nagu päris tüli, okay. Nagu päris tüli. Okay. Mm-hmm. No jah. Võt, kurb. Aga mis teha? Inimesed ei suuda ennast kontrollida. Kahjuks mitte. Võibolla teeb rõõmsamaks see, et videomängu muusika on nüüd sest esindatud ka Grammy auhinnakaalal. Said eraldi kategooria ja see need esimesed kandidaadid, kes seal kategoorias on esindatud, on äärmiselt veidrad. Miks? Seal on 1, 2, 3, 4, 5 mängu. Ma ei hakka neid eliloojaid ette lugema, sellepärast, et ma olen võrdlemisi kindel, et see need nimed ei ütle väga paljudele mitte midagi. Ja see on väga silmakirjalik minust, sest ma rääksin just CM Punkist ja temas ka. Ja me pidime kuulama. Ja te pidite kuulama. Aga need mängud on Aliens Fireteam Elite, Assassin's Creed Valhalla Dawn of Ragnarok, Call of Duty Vanguard, Old World ja Marvel's Guardians of the Galaxy. See on siis originaalmuusika. Originaalmuusika, jah. Okay. Jah. Mis on, ma üldse nagu ei mäleta, milline muusika Valhallaski oli. Ma mõtlen praegu, et millal see Aliens mäng ilmus. Eelmisel aastal sellise 3-1 või oli lihtsalt kolmekesi wave-based? Midagi sellist? See oli vist ajal, jah, wave-based oli pigem. Ja.
nagu okay. Left 4 Dead third person kolmekesi. Okei. Jah, jah, niimoodi oli. Mitte keegi mängid seda. Ja ei, ma, nagu sellest ma sain aru, jah. Aga muusik oli väga hea. Oh, oh, oh. Ma eeldan, et kõik, nagu kõik need viis originaal muusik on mingi sõike orkestraalne. Tutut ka vahel väga hea olla. Ja, jah, kindlasti, jah. Ja ma just tahtsin öelda, et orkestrimuusika võib ka väga suure jooneline olla, aga üldi, ei, see Guardians of Galaxy muusika, see oli tegelikult jumal okei, sõike 80 glam rock. Jaa, Nevermind, sinna ju tehti eraldi fake band. Jaa, eraldi fake band, see oli okei. Aga ma Call of Duty Vanguard nagu, kes läheb koju ja mõtleb, oho, täna oli nii raske tööpäev, las ma lõõgastun, panen Call of Duty Vanguardi soundtracki peale. Mingi üks pervert. Sama hea kui mingit halo muusikat nii sama kuskil. Lähed koju paremalt tule kustus. Mina olen teinud seda. Sorry. Halo muusikaga ma olen seda teinud. Diablo soundtrackidega ma olen seda teinud. Mis sa veel oled teinud? Ma olen kõige helad kuulanud, aga Halo on ikkagi meeldejääv. Call of Duty Vanguardi muusika no, ei ole meeldud. Call of Duty Vanguardi muusikat ma ka ei ole kuulanud, sest ma ei ole mänginud seda mängu ja see tekita minus mitte mingit seost. Aga kui halb eelmisen aastal oli see valik, et sul on mingi siuksed mängud seal. Kredi Aliens Fireteam Elite. No jah, järelik pidi testi paska aastal oma. Mm-hmm. Aga palju õnne kõikidele nominit. palju õnne. palju õnne ka Warzone 2 arendajatele sellepärast, et nende teost on põhimõtteliselt mänginud 25 miljonit inimest ja seda ka ainult 5 päevaga. See on päris hea tulemus. Mm-hmm. See on täitsa korralik. Ja teine numbri laks on see, et või noh, õigemini edu lugu, mis on mõnes mõttes ka ebaedu lugu Pokemon Scarlet ja Violet on vähemalt UK's kõige edukam füüsiline mäng müügi suhtes siis. Ja frantsiisi, kogu frantsiisi mõttes olin nad UK's vist teisel kohal. Aga jah, igates... Aga see vist on see teema, et nagu Nintendole väga digitaalselt mänge ei ostetagi, pigem ostetakse füüsiliselt. Ja. Ei, ma arvan, et seda UK's nad lihtsalt ei mõõda seda. Okay. Seda, aga noh, seal vaata on ka see asja, et aga väga palju... Annab mingi vaata markeeringu sulle. Jah, et füüsiliste mängude puhul Nintendo osas on see, et nende nii-öelda... Ja, sa osta. Väärtus ei lange väga. Ja, sellepärast, et sul ei ole digitaalset turgu seal kõrvale. Mm-hmm. Päris rets nagu. Ah jah, selles mõttes selle mängu puhul küll lähed, sa oled ostad kaks koopiat. Jah, ja ebaedu lugu sellepärast, et Game Freak ja Pokemon Company ja Nintendo kõik vaatad, holy shit, selle läks nii hästi. Me ei pea ennast parandama. Mm-hmm. Me oleme osa probleemist. Me oleme osa probleemist, jah. Seda ka. Ja siia lõppu veel ka 7. detsember on see päev, kui Mario Kart 8 Deluxe saab Booster Course Pass Wave 3. Eks siis järjekordselt nice. 8 uus rada. 8 uut rada tähendab. Joh, ei tea. Mm-hmm. Võt, kõik. Need on kõik. Kellegi midagi südamel. Ma sain Steam Decki kätte. Jee! Yeah! Millise sa siis nüüd ossid? Sama. No ikka sama. 256 või? Aga uue. Jah, aga uue. Kas mitu päeva see sul olnud on? Ma täna sain selle kätte. Ma pole seda karbiski veel välja võtnud. Mitu päeva sul eelmine see ei olla? Kaua ja kestis, jah? Neli. Joh, või tee. Nüüd... Aga see oli mööndustega. See oli see, et mul juba siis olid pikslid, mis ei suutnud elada. Mm. Pole ja... Kaua see kord vastu peab. Pole jälle ammu enda Steam Decki tööle pand. Mm. Kirjuta arvustus ära. Jah, peab. Tahan oma pilte näidata. Tuleb teha seda. Kus juba näitasid? Ei nagu veel. Rohkematele inimestele, kes võibolla muidu nende peale ei satu. Selgit pilt. Ma hakkasin vaatama Halloween Ends, aga see oli nii igav, et ma jätsin pooleli. Mina hakkasin seda Tarki tegijat uut
seriaali vaatama Netflixis, see mingi 1800... 1822 või midagi siukest oli. No, mingi aasta arve, sõnaga... mingi aasta? Kui ma ei teaks, et see on samade inimeste poolt tehtud, siis ma arvaks, et ta oleks... Et keegi mõnitab tarki. nagu päriselt. Siis ma ütlesin, ma olen vist vaadanud ära äkki 2 episoodi või? Et ma saan arvatud, et tarkiga oli ka see teema, et sul nagu see, mida vittu just juhtus, läheb nagu, mida rohkem sa vaatad, siis rohkem sa tuleb. Aga kuidagi siin see, mida vittu just juhtus, tundub kuidagi, äkki on asi selles, et ma vaatan seda üksinda ja ma ei suuda seda tõsiselt võtta. Või igal juhul seal on nagu mingisugune nihestatus on sees, kui ma tarki, vaata kõik seda mingid, nagu mingid, mis asi see nüüd oli, ma võtsin tõsiselt. Praegu siin on nagu mingi, nagu, no lihtsalt keegi nagu teeks nalja tarki üle. Ala näiteks nagu... No, kas sellepärast, et väga paljud näitlejad on seal samad? Kas see või kuidagi nagu... No, kas tegib dissonance või? Spoiler. Ma teen nüüd spoileri siia. Ütlen meil kord spoileri, et siis keegi mu peale pahane ei oleks. Sul tuleb kapist välja väikene poiss, kes ei ütle mitte midagi ja ulatab kolmnurga. Kas see on musta värvi kolmnurga? Nagu nagu literali või piltlikult. Ei, no nagu siuke mingi püramiidi või nagu noh kolmnurk, see mingi püramiidi. Ma ei saanud aru, kas tal oli kolmnurk nalus või ruudukujuline nalus, tegelikult mõlemad on püramiidid. Vaheti ole, igal juhul ulatab mingisuguse müstilise asja, mis on mingi artifakt ja siis keegi ei räägi mitte midagi ja siis sul käib see tarki muusika käib seal alle, siis sa mõtled nagu mingi türa küll. No. ma ei tea, mina ei suuda seda tõsiselt võtta, no. Lihtsalt nagu ilmselt ma vaatan seda natuke veel, aga ma arvan, et ma vaatangi seda täpselt sellises kontekstis, kus ma nagu scrollin kui Instagrami peibesid samal ajal nagu kõrval. Hate watch lihtsalt. Sest et kas keegi üldse suhtis Starki lõpuni vaadata või? Mina vaatsin Võiduka lõpuni ja see oli what the fuck. Kas, aga see mulle tegelikult see tark nagu sarjana üldiselt väga meeldis, ta oli siuke, suutis kogu aeg seda nagu pinget peale kruvida, siis kuidagi see lõpp oli siuke lihtsalt nagu õhupalli lased lihtsalt tüüaks. Kas see viimane hooaeg oli see, kus nagu tekis see kolmas dimensioon sinna või? Jah. Ja okei, okay. ja siis mulle viimasest toohajast ma suutsin mingi paar episoodi ära vaadata, siis ma lihtsalt kuidagi, et nagu keeruline keerulisuse pärast panen kinni selle. Aga siin selles uues seriaalis on nagu, ta on tehniliselt väga-väga hästi tehtud, noh, väga-väga hästi kogu see ajastu, kõik need eri efektid, sa saad aru, et noh, et mis on nagu 3D, kõik on nagu ideaalne, aga lihtsalt, et need... Kas siis lihtsalt ongi see, et see kuidagi tark oli nagu nii uudne ja kuidagi avas sinus mingisuguse, ma ei tea, seda sorti silma, siis seal on kuidagi nagu sa näed nagu neid läbi, et ta oled mingit, sellel uksel on mingisugune numbrimärk siukene või siis siis see nüüd tüüp tuli ja jäi seal ukse ees seisma, aga ta ei läinud sinna sisse. Ta läks kõrvaluksest sisse. Holy nagu, hell! See kuidagi nagu sellest targist tulenevalt, siis sa nagu hakkad otsima, et jah, et järelikult siin hakkad nii mingid ajahüpped tulema, siis äkki see ukse number on hoopis aasta arvi. No, ma olen 2 episoodi vaatanud, ma ei tea seda. Aga äkki siis see on see tema vend ja siis see on hoopis see väiksena. Ja siis nagu mingid asjad, sa nagu paned need peas kokku ja siis sa mõtled, et türa, see on nii naljakas. Aga Andri, äkki sa pead tegema seda, et ära mõtle üle ja vaata lihtsalt seda. Sorry. Ma ei saa, ma olen nüüd mingisugused järgmised, ma ei tea kui kaua aastaid, vabandust aastaid, ma tahtsin kuid öelda, ma loodan, et ma praegu ära ei sõnanud, kuid üksi kodus ja lihtsalt nagu ma pean ennast nagu kuidagi hoidma mõistuse juures ja siis ma lihtsalt pean üle mõtlema. Sa ei ole üksi, sul on kass ka. Jaa, mu kass on ka elukutsune tarki fänn, jah. Räägib saksa, teeb mjau saksa keeles. Kus kassid teevad saksa keeles mjau pealt see? Ma ei tea. Riau. Jau! Erran on kuidagi sõike. Aga kas seal juba on need, vaata, tarkistekist need mingid veidrad, mingid mustad asjad ka vahepeal, mingi, ma ei tea,
mingi huinja oli seal. Et see mingi must tait või mis see oli, et kas seal selles, see 1899 on selle sarja nimi, et kas seal on juba seda ka on trailerist just kui nagu jäi silma, et mingi sarnane asjandus seal kuskil eksisteeris, siis ma mõtlesin, et kas nüüd Dark ja siis see 1899 on tegelikult nüüd mingi oma vahel sümbioosis, et tegelikult see on veel mingi 10. Alternatiiv universum, ja, kus ta ilmselt on midagi sarnas, sest et nagu seal sellised mingi ajahüppeid ja asju nii kui nii hakkab tulema, seal on see sama see musta värvi püramiid, mis on nii kui nii siuke mingi sellega ma ei... Kuidagi, noh, see on kuidagi, ma ei tea, nagu, jah. Ja siis lõpuks on seal laeva sees tegevus, mis ta oli tegevus, oli laeva peal, eks? Jah, no seal on seal siis... kaks laeva, enne, ja. Okei, okay, tegelikult nende kahe laeva vahel on tunnel läbi, milles sa saad teise universumisse. Sul, tegelikult sul on see, et see üks laev on tegelikult see laev minevikust või tulevikust või jumal teab, kus kolmandas kohast on ja no, oh see, God, see, äkki mõlemat. Seal nii kui nii hakkab tulema sellest asja 100%. Äkki see laev eksisteerib nii minevikus kui tulevikus korraga. Aga ma vaatan seda edasi, mõtlen üle, naeran ja ma loodan, et ma eksin. Ja siis vihkad seda. Nuta ka vahepeale ja siis söö jähtist. Ai, ma kui nii nutan ja nii kui nii söön jähtist. Kas see... seal käib mu iga õhtus. Iga õhtuse meile lahutuse juurde. Kas see sari on sinu Sonic Frontiers? Ütte jah. Jah. Väga hea. Aga sellise vahega, et ma arvan, et ma soovitaksin seda. Okay, siis ei ole, siis ei ole veel päris seal. Aga ma tahaks näha, et me Leveli Discordis iga podcasti linna shoutout tulge Leveli Discordi tekis arutelu selle üle ja siis seal paar inimest juba ütlesid, et nad ei saa mitte midagi aru, aga ma, kas nad siis olid teki 4 osa vaatanda? See läheb veel hullemaks. See tähendab, et on mida oodata. No ma räägin jah, sest sul ongi see laeb minevikus olevikus samal ajal ja tegelikult keegi on kellegi ema ja lapse seal samal hetkel ja siis... See laev. Ja see laev on, jah. Selgem. Selliste huvitavate mõtetega lõpetame tänase saate. Meenutame, et 5. detsember möku kell... 19.00. 19.00. 400. saate live salvestus. Tulge kohale, kui mahuta, kui viitsite, kui tahate. Ja kohale ei tasu tulla siis, kui ümbriku kohal ei ole 500 eurost. Siis ei tule mitte keegi. Kas sa tahad omalesti 500 eurost saada või mis te teete sellega? Ma ei tea, mis tal on. Joome maha. Allanil on vaja Steam Decki raha kuidagi tagasi saada. Okei, okay, nii pidi või? Leveli Discordis on ka natuke vihjed programmile. Tegelikult ei ole. Ei ole. Aga kindlasti on. Jaa, minge Discordi ja otsige. Mis mõttes ei ole? On ju, Sten postitas video. Mis video? Mis video? Raul Velbaum meest. Raul Velbaum tuleb kohale. Me suudaks Velbaumi kinni maksta. Jees, Kristus. Jääkene küll. Mitte teda kinni maksta, vaid tema jooke kinni maksta. Ta on ju räigelt hinnatud programmeerija tegelikult. On ja? Küll, jah. No, aga kuidas ta muidu saaks endale lubada sellist... Joviaalsust. Joviaalsust, jah. Ma võtsisin kohta, kus seda sõna kasutada. Linnuke kirjas järgmisel nädalal uus sõna. Kohtume siis. Tšau. Tšau. Tšau.